Uno de los bichos más raros que he conocido en mi vida. Quisiera saber cómo se llama este saltamonte. Gino, dame el nombre, por favor. O alguien que lo sepa. Es transparente. En ciertas partes. Es acorazado, no lo puede coger nada porque tiene espinas. ¡Oh! Hizo el ruido. ¡Oh, wow! Tenemos hasta el ruido grabado. ¿De qué? Increíble. ¿Qué ruido?